Rinugyan ti Mariano Marcos State University, iti panangrambag iti may kaupatapulo ket 8 nga anibersaryo ti Foundation da Idikalman. Amang tanda iti sustained excellence iti quality instruction, research, innovation, extension services ken napigsapan na kapaset iti komunidad. Babaen iti tema One Vision, One MMSU, intampok ti anibersaryo iti naisang sangayan a dedikasyon iti institusyon amang porma iti masakbayan ken makatulong iti nasyonal a panagrangay. Nang rugiti selebrasyon babaen iti traditional nga dayana around the town, may sa simboliko nga aktibidad amang ipasimudaag iti panakalukat iti makabulan a piyesta. Sinaruno dayto iti Thanksgiving Ecumenical Service anaanga iti Teatro Ilocanja. Ken ti panakalukat iti Trade Fair and Garden Show iti MMSU College of Law Open Grounds. At tinabunwan dagiti kameng ti MMSU Board of Regents, opisyal iti universidad, kastamit dagiti faculty, staff, estudyante ken daduma pay akameng ti komunidad iti universidad. We are 48. MMSU is 48. So how cool is that? So let us have a bit of reflection. Ilagay natin yung ating kamay sa ating heart and let's feel. If we feel the joy and gratitude. Personally, for me, I feel overwhelming joy because God has granted our Apolacay Ferdinand R. Marcos wish to establish a premier university in the north that would cater Filipinos, specifically Ilocanos. And we have lived to that expectation. And some say we surpassed expectations. MSU is now well known and have produced globally competent graduates in various fields, various professionals. Kabayatan na, iti Trade Fair and Garden Show ket nang itampog iti naduma-dumang exhibit, pakiramanan dagiti horticultural displays, research-based technologies a pinagrangay dagiti researchers iti MMSU, ken produkto manipod kadagiti pribadong exhibitors iti uneg iti probinsya ken asideg a lugar. Dagiti exhibit ket nagrupo kadagiti kategorya akas dagiti muebles ken aramid ti ima, taraon ken refreshment, dagiti tagilako, dagiti mulang arkos ken agrikultura, ken dagiti produkto anay batay ti teknolohiya amang itampok iti panagbalbaliw ti napinpintas a kalidad dagiti lokal nga magat-gatang. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.